Kanta. La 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 la. Bakit pangit ba yung kanta ko? Bakit mo ako titingin? La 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 la. Wala nang mata. La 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 la. Hoy, kanta mo eh. Sige, kanta. La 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 la. Ano? Saan mo na ba napapag-aralan yung laglag to? Ha? Laglatit, lalatit. Strong. Ay na, hindi na siya bagong gising. Ngarap na yan. Wala nang mata. Hoy, Wala nang Gab! Ay, oh, kina nagkitang ti braso. Oh. Galing day! Chi! Chi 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 chi. tumawas ng sana ilong eh, no?